Croeso i adran Iechyd a Gofal Cymdeithasol a Gofal Plant. Yn enw I yw Mrs Gaynor Jenkins a fi bydd yn dysgu'r pwnc yma yn ysgol Maes y Gwendraeth. Felly, pam dylech dewis y pwnc yma i lefel A o fewn eich opsiynau chi? Wel, mae'n rhoi'r gwybodaeth dealltwriaeth a sgiliau manwl i chi am ddatblygiad unigolion a sut i ofalu amdanynt drwy gydol eu hoes. Mae'n cyfle gwych i feithrin eich dealltwriaeth o ddylanwadau ar dwf, datblygiad, ymddygiad a llesiant dynol. Byddwch hefyd yn meithrin dealltwriaeth fanwl o anghenion cydec unigolion, sef cymdeithasol, corfforol, emosiynol a diwylliannol pobl sy'n defnyddio'r gwasanaethau gofal a chymorth. A byddwch hefyd yn ennill dealltwriaeth drylwyr o sut mae darpariaeth gwasanaethau yng Nghymru yn cefnogi datblygiad a llesiant unigolion. O fewn y 2 flynedd, fe fyddwch yn astudio materion cyfoes mewn perthynas â darparu system iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant yng Nghymru. Fe fydd yna hybu dysgu gweithredol a phersonoli drwy roi'r cyfleoedd i chi ymchwilio i faterion a thestynau gofal o'ch dewis chi eich hunan. Fe fyddwch yn ddatblygu dyfnder o wybodaeth a dealltwriaeth wrth ddilyn astudiaeth eang o iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant. Drwy astudio iechyd a gofal, mae'n eich galluogi ddatblygu sgiliau a dealltwriaeth ehangach drwy ddeall y materion moesegol, cymdeithasol a gwleidyddiol ac i chi fod yn ymwybodol o'r egwyddorion a'r gwerthoedd sy'n sail i iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant. Fe fyddwch yn deall y dulliau plentyn neu berson ganolog o ofalu. Fe fyddwch yn gallu dehongli a gwerthuso damcaniaethau ym maes iechyd a gofal cymdeithasol a myfyrio sut maen nhw'n effeithio ar ddarpariaeth y gwasanaethau. Fe fydd yn eich galluogi i nodi'r ffactorau cymdeithasegol, seicolegol a biolegol sy'n cyfrannu at iechyd da ac esbonio rôl y llywodraeth a gweithwyr proffesiynol wrth hyrwyddo a chynnol iechyd da. Fe fyddwch hefyd yn gallu defnyddio sgiliau llythrennedd, rhifedd a chymhwysedd digidol fel bo'n briodol o fewn eich astudiaeth. Felly, dyma rhai awgrymiadau a fydde o help i chi wrth fynd ati i astudio am y pwnc yma. Dechreuwch feddwl am yr ymarferwyr a rolau swyddi gwahanol sydd ar gael o fewn y meysydd iechyd, y gofal cymdeithasol a gofal plant. Ystyriwch faint o ymarferwyr iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant rydych chi a'ch teulu mewn cysylltiad â. A yw'n fwy neu'n llai nag yr oeddech yn ei feddwl. Ystyriwch a oes amgylchedd neu rôl benodol yn y sectorau yma a'r hoffech weithio ynddo. Gwyliwch y newyddion. Mae materion iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant yn y newyddion bob dydd. Gwyliwch rhaglenni sy'n ymwneud ag iechyd gofal cymdeithasol a gofal plant ar-lein neu ar y teledu. Ac os yw'n bosib, dilynwch ymarferwr iechyd a gofal cymdeithasol neu ofal plant ar y cyfryngau cymdeithasol i chi cael fod yn fwy ymwybodol o y swyddi maen nhw'n gwneud a'r gwaith maen nhw'n wneud o ddydd i ddydd. Mae strwythur y cymhwyster wedi'n rhannu'n gyfanswm o 6 uned. 2 uned uwchgyfrannol, uned 1 ac uned 2, a 4 uned, uned 2, unedau 3, 4, 5 a 6. Fe fyddwch yn astudio gyfanswm o 4 uned, 2 uned ym mlwyddyn 12 a 2 uned ym mlwyddyn 12. Mae asesiad y cymhwyster yn golygu 50% yn ei gwaith cwrs a 50% yn ei arholiad, sef ei asesiad allanol, a mae hwn yr un peth ym mlwyddyn 12 ac ym mlwyddyn 13. Dyma'r 2 uned fyddwch yn dilyn ym mlwyddyn 12. Uned 1, hybu iechyd a llesiant, arholiad ysgrifenedig 2 a mae rhaid i chi ateb pob cwestiwn ar y papur. Mae uned 2, cefnogi iechyd, llesiant a gwydnwch yng Nghymru, hwn yn asesiad di-arholiad eich gwaith cwrs a mae rhaid chi gwblhau y tasg o fewn 30 awr. Mae'r dasg
yn gofyn i chi gynhyrchu adroddiad a sut mae ymarferwyr o'r sectorau iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant yn cydweithio o fewn cynllawiau deddfwriaethol i hybu gofal sy'n canolbwyntio ar ganlyniadau. Fe fyddwch hefyd yn darparu gwybodaeth a fyddai'n berthnasol i ddysgwyr sy'n cynllunio gyrfa yn y dyfodol yn y sectorau iechyd, gofal cymdeithasol neu ofal plant, a gallwch eich cyflwyno'ch gwaith fel cyflwyniad, blog neu ffeithlyn, neu cyfuniad o'r tri. Dyma'r ddwy uned byddwch yn astudio ym mlwyddyn tair ar ddeg, sydd yn llwybr iechyd a gofal cymdeithasol i oedolion. Mae uned 5, safbwyntiau damcaniaethol ynghylch ymddygiad oedolion, arholiad ysgrifenedig 2 awr a hanner, a mae rhaid chi ateb bob cwestiwn ar y papur. Mae uned 6, cefnogi oedolion i gynnal iechyd, llesiant a gwydnwch, asesiad di-arholiad, felly eich gwaith cwrs, a mae rhaid i chi gwblhau y tasg yma o fewn 40 awr. Mae dasg yn gofyn i chi lunio adnodd gwybodaeth ar gyfer rhywun sy'n bwriadu dilyn gyrfa yn y dyfodol yn y sector iechyd a gofal cymdeithasol tuag at oedolion, a rhaid i'ch gwaith gynnwys gwybodaeth am materion cyfoes a diogelwch, ac anghenion gofal a chymorth oedolion a sut gall yr anghenion hyn cael eu bodloni mewn lleoliad o ddewis chi eich hunan. Wrth astudio'r pwnc iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant, mae'n rhoi sylfaen addas i chi ar gyfer astudio iechyd a gofal cymdeithasol drwy amryw o gyrsiau addysg uwch neu gyflogaeth. Mae rhai o'r gyrfaoedd yn cynnwys o ran yr ochr iechyd, nyrs, meddyg, bydraig, deintydd, therapydd lleferydd iaith, parafeddyg, o fewn y sector cymdeithasol, cownselydd, gweithiwr ieuenctid, gweithiwr cymdeithasol, ac fewn y sector gofal plant, athro, therapydd creadigol, swyddog addysg, athrawes, blynyddoedd cynnar, dim ond i enwi rhai o'r gyrfaoedd allech chi fod yn dilyn. Mae'r fanylder hon hefyd yn darparu cwrs astudio cydlynol, boddhaus a gwerthfawr i chi, hyd yn oed os nad ydych chi'n mynd ymlaen i astudio'r pwnc hwn ymhellach. Diolch am wrando a phob lwc i chi yn y dyfodol.